Тупен-тупен но радызъя, мултэс кылъёстэк вуоно ар сярысь. Вакчияк тазьы шуыны луэ Александр Бречаловлэн докладэз пумысен. Ортчись арлы йылпумъянъёс туж ӧжыт, ваньмыз кайта сярысь. Кыӵе объектъёс лэсьтӥськозы шаерысьтымы котькуд ёросын но карын, элькунлэн тӧроез пыр-поч вераз. Со объектъёс пӧлын школаос но, нылпи садъёс, эмъяськонниос но, культура юртъёс, спорт огъетъёс но сюресъёс. Нош вуоно ар Удмуртия понна огшоры ӧвӧл. Главалэн, шуом, докладэз со ещё раз настроить каре вань калыкез, что элькунмы асьмелэн 100 арзэ пумиталоз выль объектъёсын. Элькунлэн тӧроеныз пусъем котькуд объект — со калык сярысь сюлмаськон. Нимаз адямилэн улон-вылонэзлэсь ӟечлыксэ ӝутыны тыршон. Александр Бречалов та ласянь мукет тунсыко кичӧлтонъёс но лэсьтӥз. Туннэ нуналлы ивор вуиз, нырысетӥ классысен 11-тӥ классозь пиналъёс, кудъёсыз вордӥськемын трос нылпиё семьяосын, дунтэк сиськыны быгатозы котькуд школаын шуыса. Мон малпасько, со туж умой юрттэт луоз. Вашкалаос юнме шуиллямтэ: макем нылпи уногес, сокем семья кужмогес. Алнаш ёросын трос нылпиё семьяосы сюрслэсь ятыр. Озьы бере, калык ӵуказе нуналэ учке. Ну, туннэ туж шумпотымонэз вал, что инициативное бюджетированиен суммаос будозы шуыса, нацпроектэн азьланяз ми тоже озьы ик ужаломы. И ми, Алнаш ёрос, туж умой ужаськом туннэ инициативное бюджетирование, ми туннэ куинетӥ интыын луиськомы, субсидия кудзэ ке басьтӥмы республиканский бюджетысь, малпаськом, вуоно арын но озьы ик ужаломы. Вераны кулэ, депутатъёс, кун но интыын ас коже кивалтон ёзъёслэн кивалтӥсьёссы сяна, туннэ сессие пыриськизы дано улосчиосмы, калык вӧсьлык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Спортлы самый главный. Вань стадионъёс, вань лыжной базаос. Тани али туж кылӥ, шумпотӥсько, плавательный бассейн асьмелэн ещё республикаын, 50 метр ӧвӧл на бассейнъёс, бассейн вераз уже, что сое быдтозы. Самый, мон али шумпотӥсько, со луоз шуыса. Ледовый дворецъёс пуктыло. Мон малпасько, туж умой спортлы. Валамон, докладын пусъем ужрадъёс но объектъёс быдэстыны чаклам ужъёслэн ог люкетсы гинэ. Улонэ пыӵалозы-а соос, герӟаськемын кивалтон ёзъёслэн кыл кутонэз валаменызы но шаерамы улӥсьёслэн кичӧлтӥсь луыны быгатэменызы. Александр Бречалов чакламъя, вакыт шаермы понна пусйымон, со быгатонлыкъёслэн дырзы. Юлия Александрова, Андрей Бусыгин, Юрий Егоров, «Иворъёс».